Үтүө күн эһиги аһаҕастык биэриини көрөҕүт. Ол курдук биһиэхэ студияҕа кэллэ үһүс нүөмэрдээх өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһа клиническэй психолога Наталья Иванова. Үтүө күн. Үтүө күн. Наталья Ивановна, оттон эн үлэлиир хайысхан деменция диэн, оттон хахылы эттэххинэ түөһии диэн мылаайбыт да. Ону дьэ хайдах бу бу дьон туох ыарыыттан дуу эбэтэр хайдах маннык түөһэйэн хаалалларый? Бу эбэтэр генетическэй дуу хайдах дуу? Сүрүн диагнозтара бу түөһэйбит дьон туох диэн буоларый? Оттон медицинскэйдии диэн буолар. Атын Түөһэйии, деменция ыарыытыгар көрүҥэ элбэх баҕайы. Сөп. Ол иһигэр дьэ ити бары билэрбит курдук Альцгеймер ыарыы киирэ сылдьар буоллаҕа дьэ. Саамай тарҕаммытынан ити Альцгеймер буолар, ол таһынан сосудистая деменция диэн эмиэ туспа баар. Аха, ол ити аата этэрин курдук сосудтартан турар буоллаҕа дьэ. Уонна кыра өттүнэн эмиэ элбэх баҕайы арааһыттан бар. Даже били алкогольная деменция диэн эмиэ баар дьэ холобур. Аха, ону били быраастар быһаараллар. Хэп анализтаан, снимокка түһэрэн, бу ханнык көрүҥ ыарыы буолбутун ону быһаараллар. Огунама кинилэр били туохтара түмүгэ диэххэ да барыларын киэнэ биир соус буоллаҕа дии. Бу память өйгө тутар алдьанараһана. Дии особенно бу Мэйии клеткалара бэйэтэ өлөн, нервнэй нейроннай сибээстэрэ үлэтин алдьатан, бу биһиэхэ когнитивный функция диэн баар дии, ол эбэтэр өйгө тутуу, болҕомтолоох буолуу, толкуйдааһын итилэр барыта алдьанан киирэн бараллар. Оһо уонна кэбирэхтик ол биһи памятпыт. Особенно били кратковременная память диэн дии, хубу буолбукка өйдөөһүн ол алдьанар. Ол иһин бile дьон наһаа итиннэ бутуллааччы, холобур кини өйдүүр ээ, уруккутун олоҕо үчүгэйдик өйдүүр диэн. Ол иһин бile өр баҕайы көрдөрбөккөлөр ин тутан ыарыыны дириҥэтэн кэбиспит буолааччылар. Ол иһин бile киһи туһаайан этиэн баҕарар, бу буолбуту умнар бастаан. Ол аата бу сарсыарда эмин испитин ду суоҕун ду бэҕэһээ ханна сылдьыбытын диэн дьэ аһаа бу соторутааҕыта буолбуттарга ордук ол көстүү көстөр деменция көстүү. Атын биһиги онно ити кабинет памяти диэн үлэлии олорор эппитин курдук үһүс нүөмэрдээх клиническэй республикатааҕы клиническэй балыыһа иһинэн ол ол кабинет иһигэр икки специалист үлэлиибит. Мин ити клиническэй психолог уонна невролог быраас. Ону биһиги үлэлэрбит көрүҥнэрэ атын-атын сөп. Быраас буоллаҕына, быраас быраас курдук көрөр буоллаҕа дьэ истэр, бу киһини анализтыыр, ол снимоктыыр, ону диагноһа кини туруорар. Онтон дьэ миэхэ ыытар. Миэхэ ыыттаҕына мин булана туох ыытабын? Дьарыктары ыытабыт. Сөп. Ол иһин ол дьарыктарга дьаһуруйаммын, кыра-кыра группаларга хайытаммын, бэйэ-бэйэлэригэр сөптөөх дьоннору таламмын дьарыктарбын ыытабын. Онтукайым уһун соҕус, 2 ый быһа буолар. Тоҕо диэтэргин результат наада буллаҕа дьэ. Аһаа, биирдэ иккитэ дьарыктаналар даҕаны результат көстүбэт. Ол иһин 2 ый быһа дьарыктааммын, онтукайбын барытын докумуоҥҥа тиһэбин буллаа дьэ. Бу хас дьарыгым аайы бу киһибин көрөбүн. Төһө бүгүн төһөнү өйдөөтө, төһө түргэнник суоттаата. Онтукайбын барытын сурунан баран, 2 ый бүтэһигэр профиль диэн оҥорон таһаарабын. Сөп, уонна онну көрөбүн. Ону бу биир сыл үлэлээбит түмүкпүнэн көрдөххө, холобур, быһантан тахха киһи сылдьыбыта. Ону бэлиэтинэн баран көрдөхпүнэ, хэттон 5 бырыһыана тупсуулаах. Ону бу бары аҕам хаастаах дьоннорбо. Эмтиэххэ сөп Ото тубуһуннарыахха сөп. Дьиҥэ түөһэйии эмтэммэт ыарыы. Хэп эмтэммэт уонна түргэнник барар ыарыы, алдьатар ыарыы дьэҥҥэ киирсэр. Ону холобур түөһэйэн баран хүүрбэ да сыл нормальнай олоххо олорбут дьон баар. 2-3 сылынан олох олохтон туораан хаалбыт дьон бар. Разницата улахан дьи. Ол аата холобур бу диагноз турдаҕына даҕаны мин олох олохпун уһатан киһи иһиэринэн олоруохпун эмиэ сөп диэн сөп. Ол онно булааны ити обязательно эмтэнии түмүгэ уонна дьарык түмүгэ көрдөрөр. Онтон хайатын да оҥорбот дьоннорго бу наһаа түргэнник алдьатар ыарыы, ол иһин 200 эрэ буолан халыктан эмиэ сөп. Ол иһин бу биһи кабинеппыт основной улахан үлэтэ ити профилактика диэнигэр охтобут. Үтүөрбэт ыарыы буоллаҕа дьэ. Ол иһин эрдэ киһи билэн, эрдэттэн сэрэнэн, ыарыы саҕалана илигиттэн даҕаны бу киһи бэйэтин көрүнэн киирэн барыахтаах дьэн. Отоҕолуур мин Хас сааспыттан оннук дьарыктанан хаалыахтаахпыный дуу, эбэтэр хайдах дуу, холобур. Ото Ким холобур баҕарар түһүөн сөп ким буолар. баҕарар. Вообще холобур бу аан дойдуну ылан көрүөххэ дии. Атын биллэр политиктары дьибиттэрэ биллэр дии, билбилэрбитинэн холобур Маргарет Тэтчер даҕаны диэн история хоруйаллар дии. Араас президеннэргэ тиийэ улахан биллэр өйдөөх дьоннор ыалдьаллар. Эбэтэр бile аан дойду үрдүнэн биллэр кинозвездалар иһин билигин билет крепкий орешек бытын холобур ыалдьарын туһунан бэйэми ааҕа билэ сылдьабытчы. Ол эбэтэр киһиги биле тугуттан тутулуга хох булаадьы. Байыттан дуолуттан дуу, сааһыттан дуу. Социальный статуһуттан Олох тутулуга хоох. Холобур элбэх харчылаах киһи эмтэнэн кээһиэн хөп дьиэн эмиэ буолбатахчы. Холобур ол үлүгэр баайдаах киһи эмиэ иһин бир ыадьа сыдьырдьа. Онон олох талбат, кими да көрбөт, барыларын тэҥинэн тохтуур ыарыы буллаҕа дьэ. Ону бүһүүрбэ биир үйэ онтон саамай туох коварнай ыарыыта быһалаах, тоҕо дьиэтэргин элбээн иһэр. Урут буоллаҕына аҕаһоннарыттан тахсыбыт дьон ыалдьар дииллэр этэ дьэ. Билигин буоллаҕына биһиэхэ алтоннарын ааспыттар ыалдьа сылдьаллара буолна элбэх. Холобур, мин күн аайы алтыһар буоламмын, бүгүн бүгүн дьэ занятие ыытан кэлэбин дии, алтоннарын ааспыттар, ол гынан баран бу түөһэйии ыллаттарбыт дьонноро. Саһарын истээн аайы эмтииргэ ыарахан буолан иһэр буолла. Аты ыарахан бөҕө буллаҕа дьэ, киһи бile бытаарар уонна саас көрдөрүүтүнэн син биир арыы мөттүүр ба. Он, он ол иһин буллаҕына ылыныытыгар эмиэ ырахаттардаах. Ону те холобур алтонун ааспыт киһи диэн олох эдэр киһи ба билигин аны үйэҕэ. Үлэлии хамсыы сылдьар дьон бутта. Эт-сиин да өттүнэн эмиэ доруобай буллахтара. Ону төрүөтэ туохха буолан сөбүй бу олохпут уларыйыыта дуу? Аны холобур олох быраастар хубу төрүөтэ хубу ыытар диэн эмиэ эппэттэрэ. Э, бile тоҕо диэтэргин олох хубу диэн киһи таайан эппэт ол гынан баран били быһа сабаҕалаан эттэххэ отон экологиябыт быһалаахчы биир былаҕана туох били буортулаах астар үөлүйбүттэрэ ити айылҕабыт алдьаныыта уубут харбыт мүттөөһүнүн түмүгэ эмиэ көстөр быһалаах ол таһынан мин бэйэм кэтээн көрүүбэр холобур туох эмиэ охсор дии саныыбын олох тупсан иһэр дии урут биһи наличка тутар этибитчэ Онтон билигин карта бытта. Аны ааҕайын хотту хатаабаппытчы. Хас билигин сдачаны биэриэҕэ еңин дьэн төбөбүтэр Оны туох өмөлөрүнүн орогор токуйдаабап болаан. Өр өр токуйдуннаатох билигин. Аны Бэлэм картаҕан пылесос уура бар, уура бэлэм пылесос бар, барды. бэлэм иһити уһуйар бар диэби курдук Урут буолар. балаһын чугас дьонуҥ төлөппүөннэрин нөмерин өйдүү хатыыр этиҥ дьэ. Хотя бы олох чугастаргын да оҕолоргун, кэргэниҥ, билигин хаастаах дьонтон барыларытта ыйытабын. Телефон нөмерин наизусть этэрэ диэн хэп оҕоҥ гиэнин ону холобур өйдүүр киһи аҕыйах. Тоҕо дьэтэргин телефоҥҥа барыта хорулла сылдьар онно хэлээннэһэр буоллахпытча. Это баарын кэннэ тугу өйдүү сатыахпыный диэн. Ол курдук эмиэ два гиз холобур дьиэ эмиэ аадырыһы өйдүү сатаабаппыппа. Хоруйдун тахсан кэлэр. Булur була өйгөр тутаһатыган бабарытын. Ону ол эмиэ охсор быһылаах Урнаҕын дьиэ диэн. саныыбын. Чо Холобур интернет эйгэтэ эмиэ охсуон сөп буолаа. охсон сөп Били була барыта холобур баар. Өйгөр тута сатаабаккын. тугу даҕаны көрдөөбөккө булан барытын булан иһээ буолаа. Оннук. Улахан Ол токуйдаабат. таһынан эмиэ туох дииллэр дии, былыр 30 сылы быһа ылар киһи ылар информациятын билигин киһи биир күнүнэн ылар дииллэр дии. Эмиэ наһаа элбэх информация ол таһынан. Наадата суох. Информационный Дьиҥэ. век үйэтэ Аха. эмиэ хай буолар. Дьиҥэ наадата суох информация бөҕөтүүн ылынабыт сөп. Аны саастаах киһи билэһин биир туох оҕус буолар дии итэҕэлимтиэ, долгуйумтуо гын оҕус буолар дии. Ол иһин була били хонуннарын көрө-көрө эмэ долгуй наһаа долгуйар, наһаа бардын чугастык ылынаар деген түгэннэрэ эмиэ наһаа көстөр. Ону Уонна олохпут тэтимэ түргэтэн хынньаныаттар, иин буолаары өйү-санааны хынньаппаттар. Оннук. Холобур, кэллиҥ даҕаны киэһэ өйгүн хынньаппаккаан телефон көрөҕүн, хайыгын, буолу буолуон эмиэ сөп буолар. Буолуон эмиэ сөп. Аны наар били бэйэм психолог буоламмын идэбинэн биле оннук дьоннорго маннык тугахтарын эрэ өйдөөн көрө сатыыбын сөп. Туох майгыннаһар өрүттээхтэрий, тоҕо маннык буоларый игин диэн. Онну көрдөхпүнэ ити долгуйуу темата наһаа көстөрө. Үксүлэрэ бile беспокойно но тревожный буолаллар. Хайдаах эрэ бile причинэтэ да суох, бир истэригэр наарханнары сыыһыдьааһын, тугу эрэ бile оо дьэ оннук буолбут, буолаары гыммыт эҥин диэн или ааспыкка инникчииллэрэ эбэтэр буолуохтаахха. Ону хубу түгэҥҥэ дьиҥэ буола илик буоллаҕа дьэ. Ону холобур ханаан кэлэ-кэлэ дьиэбит курдук түгэннэрин эмиэ наһаа маннык өйдөөн көрөөччүбүн. Онно холобур онтукаларын били ыйан көрдөҕүн эн наһаа долгуйаҕын дьиэ никкыныма уоскуй иҥин дьиэ билбэн сүбэлэрбин ата психологическай былаа дьиэ оннук биэрэ биэрээччибин өйдөөн көрдөхпүнэ. Ото дьарыктар бааллар дитинде. Ону холуур эн бэйэн профилактикаланыаххын баара буоллаххына ханнык дьарыктары туһаныахтааххыный? Холобур, будущем баар оннук куттал баар диэхини буолаххына. Ото холобур маннык ылан көрөххө дьэ киһи төрүүр. Ону төрөөн баран бу дьэ 5 сааһыгар дылы буолун элбэх наабыгалар дьэ хаама үөрэнэр, саҥара үөрэнэр, дьэ били бэйэтин бэринэ үөрэнэр, дьэ таҥна үөрэнэр. Олох били мэйиибит тохтук сайдар, балысханнык сайдар ба. Оску десакка барда. Дискаҕа баран алтыһа үөрэннэ. Доҕордоһо үөрэннэ, дьиэ кэпсэтэ үөрэннэ, буолнуй бары. Оскуолаҕа киирэр дьэ предмет хаҥаттан хаҥа предмет бөҕөтө. Дьиэ обу олох мэйиитэ күскэ сайда турар. Оскуоланы бүтэрэн үөрэххэ барда эмиэ оннук буоллаҕа дии. Ол таһынан өссө оруоллар кэлэллэр да, баҕар ыал буолуох дии, эмиэ ийэ аҕа буоларга үөрэнэр диэбит курдук. Онтон эмиэ үлэҕэ бастаан үлэлии кэлэр уонна эмиэ эмиэ буолнай хаҥаны билэр буоллаҕа дьэ хайдах үлэлиэххэ сөбүй, хайдах кэпсэтиэххэ сөбүй диэн дьэ. Онтон төһө эрэ кэминэн һэ мин өйдөөн көрдөхпө чөрдөн чэйин хаас саҕана биири оҥоро сылдьар буолан хаалаҕын. Һэ ол эбэтэр тура-тура биири оҥороҕун уже пройденный этап оҥорор буоллаҕыҥ дьэ. Биир үлэҕэр бараҕын, үлэлээбиккин үлэлиигин, оҥорбуккун оҥороҕун диэн. Ол аата саҥа билии саҥанаабык аҕайан хаалар. Олох маннык эмискэ аҕайыыр киһиэхэ. Ол кэмҥэ киһи буола мэйиитэ сайдан иһэрэ тохтоон хаалар дии саныыбын сөп. Улаханнык сайдара тохтоон хаалар буоллаҕа дьэ. Онтон эрчиллибэт эрчиллибэт буолан хаалар. Уонна уже урукку наабыгынан олорор. Урут ылбыт наабыктарынан ону гынан киирэн барар, онтон пенсияҕа таххар. Допустим, дьэ, пенсияҕа таххан баран дьиэҕэ олорунан хаалар. Бу дьиэҕэ олорон хаалан баран эмиэ били саҥаны ону-маны гыммат буоллаҕына, бу мэйиитин үлэтэ эмиэ олох бытааран, мөлтөөн, хаҥа нейроннай сибээстэр үөскээбэт буолан киирэн барар буоллахтара дьи. Ол иһин саҥа үөскээбэт, онтон киһи мэйиитэ эмиэ күҥҥэ хас эрэ эргэ клеткатын өлөрөр буоллаҕа дьэ. Ол иһин аҕайаан, үлэтэ бытааран киирэн барар. Ол иһин биһиэхэ просто когнитивное снижение диэн наһаа элбэҕэ. Ити холобур ыарыы буолбатах гынан баран, когнитивное снижениены өрө тардыбатахха эмиэ олох күскэ мөлтүөн сөп. Балыыһаҕытыгар ити кабинет память диэн тугунан көрөҕүт дуу, хантан кэлбиттэрин эбэтэр ким баҕалаах ханнык баар улуустан кэлиэн сөп дуу? Биһиэнэ туох хантан баҕарар сөп, независимо от прикрепления на прописке диэн. Главное, суруйан, звоннаан уһуртарыахтарын наада. Тиийэн кэллэхтэринэ көрбөппүт, уочараппыт олус улахан, холобур, билигин ылан эттэххэ апрель ыйга толору записьтаахпыт дьэ, ол курдук бир актуальный буоллаҕа дьэ. А так кимиэхэ да аккастаабаппыт, обязательно хоруйабыт, уонна барыларын тохту ылына сатыы, көрө сатыыбыт. Уонна холобур, эбэһээт дьаалыбалаах эрэ буоллаххына диэн буолбатах. Бэйэҕин билэ таарыччы, көрүнэ таарыччы кэлиэххин эмиэ сөп. Төкө тыл кэтэһэн бараҥҥын, уочаратын кэллэҕинэ дьэл. Ону тиэс курдук оҥороҕут Тиэс оҥоробут. Аха, уонна ол тиэс түмүгүнэн холобур кэпсиибитти. Аха, бу эн памятыҥ маннык эбит, вниманиеҥ маннык эбит диэн, аны манныккайгар эбии дьарыктаныаххын сөп диэн холобур ыйан кэрдэн биэрэбит. Онтон баҕалаахтары эппитим курдук занятиебар суруйабын. Онтум эмиэ уочараттаах. Аха, тоҕо дьиэтэр ол 2 ыйы быһа биир дьону дьарыктыыбын. Онтон олор таһаарам өссө атыттарылар буоллаҕым дии. Ол иһин уһун уочараттаах, ону уочараттара кэллэҕинэ эмиэ оннук сылдьаллар. Онтон дьиэҕэ дьарыктаныахха сөп диэммин эмиэ үөрэтэбин ээ. Аха, дьиэҕэ эмиэ киһи боростуойдук. Дьиэ күҥҥэ уоннуу мүнүүтэ дьарыктаннаҕына ол олох баһаам сөп буолар. Чааһа чааһынан дьиэм буолбатах буоллаҕа дьэ. Туох дьарык холобур? Холобур диэ. Холобур ити учуонайдар быһаарбыттарынан боростой математическай уравнениелар бааллар сөп. Иккилээх холобур биэстэн көҕөрдөбүн биири эбэбин үһү диэбит курдук. Ону боростой буллаҕа дьэ. Ол гынан бараҥын эн түргэнник оҥоруохтааххын бириэмэҕэ. Ону ыксы-ыксы бириэмэҕэ оҥордоххуна бу учуонайдар быһаарбыттарынан мэйииҥ элбэх отдела үлэлиир. Онто холобур, допустим, эн ыарахан задачаны хуоттуһатыгын дьэ, онно буоллаҕына икки генерал отдел үлэлиир эбитчэн быһаарбыттар. Сөп, ол иһин буоллаҕына киһи боростойу гынан баран түргэнник оҥорорторор дьэн. Аны биһи дьарыкпытыгар били араас өттүн көрөбүт. Холобур, бастаан обязательно кыракый легкий туохтан зарядкаттан массажтаан, онно били киһиэхэ межполушарное диэн баар дии, били иккилиинэн упражнениялар бааллар дии, били наһаа популярнайдар. Онтон саҕалыыбыт уонна ити эбэһээт суоттатабын, хоһоон үөрэтэбит, ону ол икки иһигэр кырата үс хоһоон үөрэтэбит. Ол иһин интенсивные тренировки диэн. Ол нэдиэлэҕэ биирдэ кэлэллэр гынан баран, биир чаас иһигэр олох тохтоло суох бартын дьарыктанама дьиэҕэ үлэ ылан бараллар өссө. Оттон өлбө уочарат баар буоллаҕына психолог аҕыйах специалист аҕыйах айыппат. Дьиҥэ ити кабинет память диэннэр элбэхтэхтэр. Аха, холобур, мин ханыахпар куорат аайы улуус киинин аайы баар буоллахтарына куһаҕана суох буоллаҕа дьэ, поликлиникалар аайы эмиэ баар буолуохтаахтар. Ону бу боппуруос ото бу кэнники кэмҥэ наһаа сайдан иһэр дьэ. Онон арааһа сотору кэминэн баар буолаллара буолуо. Элбэхтэрэ диye. Тукудьугар билиэххэ наада буоллаай. Тоҕо олохпут хайаан истэҕин аайы хайдан Көрдөрүүлэр истэҕин аайы пациент элбии турар буоллаҕына. Статистика олох ыарахан дьэ. Аха, холобур, аан дойду үрдүнэн буоллаҕа дьэ, ханна баҕарар бу ыарыы бар. Сөп уонна прогноз өссө куһаҕан. Холобур, 2005 сылга билиҥҥи көрдөрөр сыыппаралара үс төгүл элбиэдьиллэр дьэ. Ол Ол иһин онно биһи тэбэми бэлэм буолуохтаах буоллахпыт дьэ. Аха, итини итинник ыарыы күскэ элбиир түгэнигэр биһиги ону хайдах көмөлөһөбүтүй бу киһиэхэ дьэ. Аны туран ыалдьыбыт түөһэйбит киһиэхэ кини эрэ эрэйдэнэр буолбатаҕа. Семья барыта, дьиэ кэргэн барыта эрэйдэнэр. Бу киһини көрүүтэ-харайыыта. Дьэ, бу маннык түөһэйбит киһиэхэ хайдах сыһыаннаһарыҥ, бу эн били үйэҥ тухары үөрэммит ийэҕиттэн уларыйан киирэн барар буоллаҕа дии. Аһа, өссө кини ол өй-мэйии үлэтин алдьатарын таһынан өссө характер дии бу майгыны майгыны сигилини алдьатар. Ол иһин олох чыҥхаатын киһи буолан хаалан сөп. Мин үйэм тухары холобур ийэбин онус көнө туох киһиннэн ааҕабын спокойный дии сылдьан бараннар билигин буоллаҕына олох наһаа ньиэрбинэй, агрессивный диэннэр холобур биһиэхэ күнэ кэлэннэр били ыарыыла ытаналлар буоллаҕа дии кинилэргэ дууһаларыгар сылдьалларын кэпсээннэр ол үллэстээччилэр Онно эмиэ бэлэм буолуоххун наада буоллаҕа дьэ. Аны грамотнай буолуохха наада. Холобур, кыбыстар түгэн наһаа элбэх. Мин ону өйдөөн көрөбүн. Кыбыстаннар бу кыдьаҕас киһини дьиэҕэ хаайан Көрдөрө кээһэллэр. албаттар дии. Ханна да мээнэ сырытыннарбаттар. Тоҕо диэтэр кини үчүгэйигэр олох бile үчүгэй убаастанар киһи этэ буоллаҕа диэдьиллэр. Онтон билигин ыалдьыбытын бile хайдах дьоҥҥо көрдөрүөхпүнүй диэн. Онон оннук дьиҥэ бир көмөнү ылан эмтээн, бу ыарыы буоллаҕа дьэ. Ону ыарыыны ыарыы курдук көрөн, эмтээн, онно ол тухары бары семья кыттыһыахтаах. Өссө иккис проблемаҕа итиннэ күскэ ыалдьыбыт семьяларга били ким эрэ үлэтиттэн тохтоон көрүөн наада буолар. Оннук бу. Холобур, деменция били условно Болҕомто үс ирдэнэр этапка буолар. араарабыт дии. Легкая деменция, умеренная, уонна тяжелая дьон. Умеренный деменцияттан хагалаан бу киниэхэ көрүүнү истии наада буолан киирэн барар. Круглосуточно ону таһынан. Холобур, кини оҕотооҕор ордук буоллаҕа дии, көрүүтэ тоҕо дьэтэргин кини улахан уҥуоҕунаан тугу баҕарар кыайар-хотор, ол иһин тугу эрэ холбоон кээһэр, ханна эрэ тахсан баран хаалар, ону барытын кэтии ханаада. Тулалыыр эйгэ кутталы үөскэтэр. Кутталы үөскэтэр. Ол иһин бу бэйэтигэр уонна первый очередь кутталы үөскэтэр буоллаа дии. Ону холобур, бу үлэлээбэккэ үлэлиир хамсыыр сааһыгар ийэтин дуҕатын да көрөөрү олорунан кээһэр да бу киһи. Ону киниэхэ чисто финансово даҕаны ыарахан, ол таһынан өссө ото эмоционально, психологически наһаа ыарахан буллаҕа дии. Уйулҕата эмиэ хайыы буоллаҕа. Ону ити темаҕаларга биһи көрсүһүүлэри оҥоробут сөп. Итиннэ итинник кыһалҕалаах дьоннору мунньаммыт бэйэ-бэйэни кытары кэпсэтии диэн. Ону бile бир ким эрэ хайдах эрэ быһаарбыт, бу боппуруостан хайдах эрэ тахсыбыт буолар, ону онтукаларын опыттарын үллэстэллэр. Ол наһаа туһалаах. Мин соҕотох буолбатах эбиппин бу дойдуга да. Бу кыһалҕаны кытары мин соҕотох киирсэ сылдьар буолбатахпын. Маннык дьоннор бааллар, кинилэр маннык гынан ааспыттар эбит эҥин диэн түмүккэ кэлэллэрэ олус улахан суолталаах. Ону онно били психолог буоларым быһыытынан маннык кыһалҕаҕа тиксибит дьоннорго, ыалларга били бары кыттыһан, бары хаба түһэн көмөлөһүҥ диэммин наар этэбин. Биир киһиэхэ сэлээннээн кэһэмэҥ диэн. Аны уйулҕаччы араас киһи депрессиялээн хаалан Оннук бөҕө буоллаҕа дьэ. Маннык ыарыы холобур төрөппүтүм да ыарыйдаҕына, чугас киһим да ыарыйдаҕына. Аны холобур эдэр хааһыгар ыалдьыбыт ол допустим алтоннарыттан таххыбыт дьоннор ыалдьыбыт түгэннэр элбэх диибин дьиэ оннук түгэҥҥэ билиһин биир үйэтэ уһуур буллаҕа дьиэ онон буолла холобур бу биир икки сылга эрэ тохтоон олоробун диэн буолбатах бу уончалыы сүүрбэччэлии сылга барыан сөп буоллаҕа дьиэ ол аата эн били үлэлиир кэмиҥ сааһыҥ барытын онно аныаххын наада курдук буолар бу Оннуттан бу өссө антиннэ сыһыаран кэпсээтэхпинэ, бу маннык кыһалҕаҕа ыллаттарбыт дьоннорго көмөлөр айыллаллар. Ону бу биһиги балыыһабыт иһинэн отделение сестринского ухода диэн баар. Ол онно буоллаҕына итинник үксэ түөһэйбиттэр эбэтэр ыарахан ыарахаттары ылаллар, онно ол киллэрэн бile социальная передышка диэн сынньана түстүн диэн. Бу көрөр харайар киһи арыы тыын ылан сынньана түстүн диэн аналлаах үксүн сөп. Ол гынан баран оттон эмиэ уочараттаах, туспа требованиялаах буоллаҕа дии. Ону бэйэҕит билсиҥҥит, көрсөн маннык туохтаһыаххытын көрүөххэ наада. Итинниктэр олус наадалар. Ол иһин аны билигин проекттар игин хоруллаллар дьэ били дедушкин сад диэбит курдук дьэ күнүс хааллара хаһыытыҥын олор онно куоракка аҕыйах да буоллар бааллар ону эмиэ холобур билэн ыйыталаһан оннук кыратык хаалларан арыый тыын ыла түһүөххэ эмиэ сөп. Кырдьаҕастар дьиэлэрин оттон биэхэ аҕыйах булаайа. Аҕыйах Барыларын биир. Онтон букатын биэрэн кээспэттэр. Ийэлэрэ, аҕалара тапталлаах киһилэрэ, чугас киһилэрэ бо. Ону эмиэ букатын ходох биэрэн кэһиэхтэрэй дьиэ оннук гымматтар ол буоллаҕына кырдьаҕастар дьиэлэригэр ол иһин оннук гымматтар һэ онтон били аҕыйах кэмҥэ эбэтэр күнүс аҕыйах чааска буоллаҕына олус дьиэн абыраллаах. Оту үптээх хаччалаах буолаайы ол. Үптээх буолар, аһааны били хайдах ол проектор били туох кылгас соҕус үйэлээх буолаллар дьэ. Һэн биир биир хылгаан ылаллар дьэ. Ол иһин буллаҕына олус наадалаах оттон миэхэ холобур кэлбит дьон барыта ыйыталаһар ити теманы хайдах ханабыный диэн ол иһин ити эмиэ сытыытык турар соҕус Буолаай. Оттон холобур профилактиканы этэн аһардыбыт, оннуттан инникки түбэспит киһи хайдах буолуохтааҕый? Бастаан, бастаан, соһуччу холобур. Оттон мин, мин буотах, холобур, мин чугас киһим түбэстэҕинэ, морально хайдах бэлэмнэниэхтээхпин инньэ. Холобур, мин бэйэм этэрбинэн, бу аныгы үйэҕэ дьиэ, ити бу баннык передачалар тахсаллар, соцсеттэр бааллар. Киһи били аһары дириҥэтэн кэбиспэккэ эрдэттэн көрдөрүнүөхтээх диэн. Туох баар ыарыы эрдэттэн билиннэҕинэ, эмтииргэ чэпчэки буолар дьэ. Онно буоллаҕына Кыайар кыах баар кыайар буолар. кыах баар буолар. Эбэтэр биир кэмҥэ хаалларар кыах баар буолар сөп. Онно иккиһинэн обязательно системность диэн, ол аата постоянно. Дьэ, холобур буоллаҕына, мин көрдөхпүнэ, сорох киһи бу ыарыыны ылыммат һэ, мөккүһүөн баҕарар, утарылаһыан баҕарар, ол иһин били эмиэ эҥин сүгүн испэт буолар. Һэп, ол иһин буоллаҕына, оннук били системнаһы тутуспатах өттө мин көрдөхпүнэ наһаа кэбириир. Олох эһиилиэр кэлбиттэр олох мөлтөөбүт буолаллар. Онтон тутуһа сылдьар дьоннор бааллар эмиэ биһиэхэ һэп. Итини сөпкө өйдөөн үчүгэйдик ылынан буоллаҕына били эмин постоянно иһэр. Ха быраас анаабыт эмин олох күнэ иһиэхтээх, но күнэ дьарыктанар дьоннор бааллар миэхэ. Ол дьоннор биир кэм сылдьаллара. Ол иһин булана итиннэ эмиэ били үчүгэйдик грамотно ылынан сөпкө өйдөөн сыһыаннаһыахха наада диэн этэбин наар дьоҥҥо сөп. Ону ол били холобур дьиэҕэ кистээн игин олорор дьоннору били элбэхтэ көрсөммүн кэнники ол тиэмэни наар кэпсиибин ба оннук гынымаҥ өссө өссө бэргиэҥин онон били көрдөрүнэн эмтэниҥ диэн. Ону хата итиннэ сөптөөх били кэпсээним диэн бу кабинет иһинэн өссө биир бэйэбит проект оҥордубут уонна хаҥа үлэлэтэн саҕалаатыбыт сөп. Ол эбэтэр маннык диэн единое окно специалистов диэн. Бу манна үс специалист психиатр, невролог уонна мин психолог холбуу көрөбүт. Холобур эн тус туһунан көрдөрүөххүн баҕардахха кыратык кинэдиэлэ барар. Бастаан психиатрга хуруттар, уочараккын кэтэс. Онтон неврологка хуруттар, уочараккын кэтэсчи, психологка хуруттар. Аны билэ назначениелара эмиэ тустуһунан иҥин буолан хаалар түгэннэр эмиэ баар буолар дьэ. Аны ити тугу өйдөөн, кыһалҕаны өйдөөн көрөн баран уонна бу улаханнык ыалдьыбыт киһи мээнэ уочаракка кэлэн олорбот. Дьиэттэн таххара да ыарахан. Өссө ыраах улууска олорор буолуон сөп. Онно анаан ити единое окно диэн арыйдыбыт сөп. Ону ыйга биирдэ көрөбүт. Ону ыйга биирдэ эрдэттэн били уһуттарабыт, онно талабыт. Бу киһиэхэ ыраах олорор, ол иһин бу киһини ылыахха. Бу киһи дьиэттэн кыайан таххыбат, ол иһин бу киһини ылыахха. Бу кини тоҕуһуон хаастаах, ол иһин ылыахха. Тоҕуһуон хаастаах киһини ыйы быһа балыһаны хоспот буоллаҕыҥ дии. Оннук гынаммыт, ол хаамай кыһалҕалаахтарга диэммит итинник көрөбүт. Оттон Наталья Ивановна махтанабыт, наша үчүгдүк. Оттон мин инник баарын өссө да билбэт булаам де. Билбэт этим буоллаҕа. Хадда эрэ бэйэҕин көрүнэ сылдьыаххын наада диэн буолла уонна элбэхтик мэйиигин үлэтэ сылдьыахтааххын буоллаа диэбит да. Холобур үлэ төрдүн эҥин ааспыт киһи эрдэттэн профилактика курдук оҥоро сылдьыахтааххын. Онон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, эһиги эрдэ ыһылла барытын көрүнэ истэ сылдьар буоллаххытына ханнык баар ыарыыны кыайа бат да. Онон аныгыскы көрсүөххэ диэн.